For the past 25 years, the KIMS hospitals has been excelling in bringing the best of multidisciplinary healthcare services with affordability and accessibility as its driving force. Having started its operations in Andhra Pradesh and Telangana, KIMS Hospitals today has spread its wings in the neighbouring states of Maharashtra, Karnataka, and now in Kerala. With over 16 hospitals and over 5,000 beds spread across 5 states, KIMS Hospitals is one of the largest healthcare provider in India. Over 2,500 doctors across 25 super specialities treat over 5 lakh patients per year. Our centres of excellences in cardiac sciences, neurosciences, gastrosciences, renal sciences, oncological sciences, orthopedic sciences, mother and child care, among others, are at the forefront of providing cutting-edge medical care. Our efforts to put patients first have helped us innovate and excel in our clinical frontiers, allowing us to provide exceptional, compassionate care. We have advanced not only in medical technology, but also in creating a healing environment that promotes comfort and trust, helping us set new standards in patient outcomes and redefine quality care. Centre of Excellence for Organ Transplantation. When it comes to organ transplantation, KIMS Hospitals stands out as a beacon of hope for thousands of patients today. Bait here and lung transplant, kidney transplant, liver transplant, or bone marrow transplant. Patient after patient have found a new lease of life at our centres. We ensure that we stay one step ahead by embracing the latest medical technology to deliver the best patient care. Whether it's the 4-arm Da Vinci robotic surgical system, O-arm scanner, spyglass, fibroscan, linear accelerators, 3 Tesla MRI, or the cutting-edge Mako robot, QVIS robot, E-bus, state-of-the-art stealth station, impeller machine, EVIS endoscopy system, or Exablate Neuro. We have everything covered to provide the most effective and advanced treatments for our patients. Our efforts have resulted in us getting some of the best quality accreditations, a testimony to our tireless efforts to make sure our patients get nothing but the best medical care. నా పేరు రమణారెడ్డి. మా కో-బ్రదరు వెంకటరమణయ్య గారు పొదిలి దగ్గర జూగుంట గ్రామము. ఆయనకి 1 year నుంచి నడువు నొప్పి ఉండింది. ఫస్ట్ లో వెళ్ళి గుంటూరులో చూపించుకుంటే సర్జరీ చేయాలన్నారు. అట్నే కొన్నాళ్ళు టాబ్లెట్లు వాడుకుంటా గడిపేసిన తర్వాత భయపడి ఇంకా నొప్పి ఎక్కువ ఉందని చెప్పి ఇక్కడికి వచ్చి డాక్టర్ శ్రీనాథరావు గారిని కన్సల్ట్ అయ్యాము శ్రీకర్ హాస్పిటల్లో. ఆయన సర్జరీ చేస్తారని చెప్పి సర్జరీ చేశారు. చేసిన తర్వాత చాలా బాగుంది, ఏం ఇబ్బంది లేదు, బాగా నడవటం కానీ అన్ని బాగా వచ్చినాయి. భయపడకుండా చేసుకున్నాడు, ఏ ఇబ్బంది లేదు. My name is Dr. Adil Ajmal Abdul Hamid. I am from Yemen, Aden. I came here for the spine surgery. I suffered so many problems, like a numbness in the both feet, backache pain, and cannot move for a long distance. I cannot stand also. After coming here to the KIMS hospital, the marketing department, Mr. Ali Hussein and Mr. Muhammad Aqib and Madan, all the marketing team, they have taken care of me, and they introduced me to Dr. Sreenath Rao. He is spine surgeon. And after the consultation, they advised me for the spine surgery. And then spine surgery on 10th of April, it was a good, successful surgery. And the doctor, he is too nice and very kind and explained to me from A to Z all the details. As I am a doctor, he explained to me all the possibilities of the operation and successful of the operation. Now I am post-operative now. I am okay, well, and can walk also, can stand for a long distance. Now I am better than before.
and still I'm under treatment and recovery stage. Just I met the doctor, he ensuring everything is okay, gone well, and to ensure to take the medicine for regular basis. And in the end, also I will advise my people in my country to come here. As a, also I'm preferring that my patient also means in Yemen to come here or to KIMS hospital. And thanks to the KIMS hospital, to the KIMS management, to the KIMS marketing department, and to the all the members of the KIMS hospital, also staff, nurses, X-ray people, all the people who are providing best service to the patients. The KIMS hospital, they are a very good hospital, and as per my experience, I have visited so many places in India, but I saw the KIMS hospital, they are very best hospital. Thank you. မင်္ဂလာပါရှင်။ For Health of စီစဉ်ကနေပြီးတော့ကြိုဆိုပါရစေ။ကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ခါစီစဉ်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ခါအောက်ပိုင်းခါတဲ့သူတွေအတွက်ဘယ်လိုမျိုးကုသရမလဲ။ပြီးတော့မဖြစ်ခင်မှာဘယ်လိုမျိုးကာကွယ်ရမလဲဆိုတာကိုဒီကနေ့မှာဆွေးနွေးတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ကျွန်တော်တို့ဒီ live ရဲ့အောက်မှာကြည့်နေတဲ့သူတွေကနေပြီးတော့ကိုသိချင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုလည်းတစ်ခါရေးဝင်ပြီးတော့ပြေးလို့ရပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ဒေါက်တာရဲ့နေပြီးတော့ပြန်လည်ဖြေကြားတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဆွေးနွေးပွဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့Dr. Sreenath, Mr. J, translator ဖြစ်လက်ရူနာနဲ့ကျွန်မ president ခင်လာပြုံလို့ကနေပြီးတော့ဆွေးနွေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်။မင်္ဂလာပါရှင်။ မင်္ဂလာပါ good afternoon. Welcome everybody for today for our health talk. And today I'm very excited to have in my for our health talk Dr. Sreenath Rao from KIMS Hospital, Hyderabad. He is a very well-renowned spine surgeon in India, and he has done his training in France as well as in Japan. And he is an orthopedic spine and doctors who do mostly spine surgery and spine-related surgery. So I am very excited to welcome Dr. Rao for today for our health talk. Please translate. So tomorrow the four consultancy ကနေပြီးတော့ဒီ health talk တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီနေ့ဟောပေါ့နော်ကျမတို့ဒီပြောပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒီ spine နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်ပြီးတော့ကျတော့ဘောနော်ကျမတို့ဒီခါအောက်ပိုင်းတွေကိုဘယ်လိုကုသရမလဲဘယ်လိုချိုးထည့်ကာကွယ်ရမလဲဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဘယ်လိုဆေးကုသမှုတွေခံယူရမလဲဆိုတာကိုပေါ့နော်ဒီ Mr. Jain ကနေတစ်စင်းလေးမြတ်ပြီးတော့ Dr. Sreenath Brian is the spine surgeon ပေါ့နော်ဘယ်ရလဲဆိုတော့သူကအိန္ဒိယနိုင်ငံရဲ့KIMS Hospital Hyderabad ကနေဒီမှာကျမတို့လာရောက်ပြီးတော့ဒီမှာရှင်းပြသွားတာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီဟိုပါပေါ့နော် live မေးခွန်းတွေအနေနဲ့အကုန်လုံးလည်းဖြေကြားလို့ရပါတယ်ရှင်။ဟုတ်ကဲ့ပါ။ Okay, Dr. Sreenath, please introduce yourself and tell something about yourself and your KIMS Hospital. Good afternoon, everybody. It's such a beautiful afternoon. It's my pleasure to be here, invited by 11 Media, and such a beautiful place. And it's my pleasure to introduce myself. I'm Dr. Sreenath Jakinapally. I'm a consultant spine surgeon in KIMS Hospital. I'm from Hyderabad, India. I am specialized in complex spinal deformity. I did my fellowship training and I worked in France, Porto. That's a tertiary spine care center. I also did my research and clinical fellowship from Japan, from Kumamoto University School of Medicine. We are here to talk about a common topic which everybody suffers, and that is low backache. Okay, so doctor, my first question is why this low back pain is so common? ဘာကြောင့်မို့လို့ဒီခါအောက်ပိုင်းလာတာလူတိုင်းအတွက်ပေါ့နော်အမြဲတမ်းဘာလို့ရေဘူးကအဖြစ်အမြဲတမ်းနာတက်နေပေါ့နော်အဲ့ကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒေါက်တာကနေဒီမှာဖြေချပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Low backache is the most common problem everybody faces because it's just like headache. Everybody, at least 4 out of 5 people experience low backache. So the ဘောနော်ခါအားရောက်မှ4ရောက်လောက်ကတော့များသောအဖြစ်ရေဘူးအဖြစ်ဒီယောဂဝေဒနာခံစားနေရတာဖြစ်ပါတယ်ရှင် The most common reason why we experience low backache is because human beings are the only living
means all the animals walk on 4 legs. We're the only human beings which walk on 2 legs. So the spine is a low backache. So now the use of the human being there are spine more or not, or to a spine pressure because someone and the she I don't see we have to get a machine. And my next question to you, doctor, what are the main causes of low back pain? There are a lot of simple causes and the important pathological causes. The simple causes for low backache are back pain arises. Tendons, ligaments. So now to have the spine the crazy bone down to the cow. Margin body, pure. Tendon body, a jolly she The joint are the jolly and also bones. Bones, okay. Try the jolly acidity bone in pressing time. Okay, what are the symptoms of And he outline that solution. Common reason and the most common symptom is a catch in the muscle, so which causes a backache. The back becomes stiff and sitting for long durations causes a lot of pain. So, now to have the yoga and like an hour or China, China, they come to a party is you reading to your Bina, muscle yet to a Majola, to Mama Majo Kid. Okay, machine. The second most common reason is if the person has a small fall or while bending forward he lifts some heavy weight, there is a chance of ligament tear or tendon tear in the spine. Solution to all to see a lady who did like the Kamuma solution. They do a human she the ligament is a lady I mean Mato Hardwara she to an early pair or And the way when the patient sits for long durations, if you understand, the spine is also made of disc between two bones. There is a disc material. It acts like a shock absorber. So the Nado Artica or the spine the disc in the president fitted to Jama, my link she get to Jama, So the disc has no nutrition. There is no supply to the disc. So the nutrition goes through diffusion. A lot of fluids exchange happens between the disc and outside. So when we sit continuously for long duration, there is no nutrition to the Okay, doctor, what are the symptoms of low back pain? The common symptoms of low backache are muscle stiffness, pain in the back, then radiation down the leg, some anesthesia, tingling numbness in the leg, and difficulty in walking. So we have the back pain as like an area, the Masari and Majola, not a poor Jaro, who Yadi can view. But we never tell like you were not in out to like you alone with an consideration. Okay, doctor, my next question, what are the effective treatment for low back pain? So, Baga, Pobio tea out the Kudamu is, we also are with Gami, not who in
We categorize low backache as simple backache, which is acute, and complex, which is there for a long time, chronic backache. So ဒီနာကျင်မှုဒီခါအောက်ပိုင်းမှာလည်းနှစ်မျိုးရှိပါတယ်ပထမတော့ဒီရေဦးရအဖြစ်ခဏ short term နာကျင်တာမျိုးပဲပေါ့နော်နောက်ကကျတော့သူက chronic ပုံစံနဲ့ရေရှည်ပေါ့နော်ခဏရှည်နာကျင်တာမျိုးဆိုပြီးတော့နှစ်မျိုးရှိပါတယ်ရှင် So the acute back pain is simple caused by muscle spasm. So နောက်တော့အဖြစ်ဒီ short term ဒီ acute ဒီ back pain ကကြတော့ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ muscle တွေကနေနာကျင်တာနေဖြစ်ပါတယ်ရှင် Or the strain in the ligaments, tendons, discs. strain ဆိုတာတော့ကျွန်တော်ဒီပေါ့နော်ဘယ်လိုပြောမလဲဒီဟောနာကျင်မှုတွေပေါ့နော်သူ့မှာအဲ့မှာနည်းနည်းလေးထိခိုက်ဒဏ်ရာရတယ်ပေါ့နော်ဒီ muscle တွေပေါ့မှာအဲ့လိုကြောင့်ဖြစ်တာပါရှင် We call it chronic if it is more than 6 weeks duration. So များတော့ဒီ chronic လို့ပဲချိန်မှာမိရတယ်ပေါ့ဒီနှတာရှိဆိုတာကျတော့6ပတ်ထပ်ပိုပြီးဖြစ်လာတဲ့ယောဂဝေဒနာတွေဆိုတာနှတာရှိဖြစ်သွားပါလိမ့်ရှင်အဲ့လို It could be because of disc prolapse, which means the cushion between bones, a small portion comes out and pinches the nerve root. So များတော့ဒီရိုးရဲ့ပေါ့နော်တချို့အစိတ်ပိုင်းလေးတွေကပေါ့နော်ရှိလို့ရောက်ပြီးတော့ဒီအကျော်ကြီးပေါ့ဒီဖိနေတာမျိုးနဲ့နာကျင်ဖြစ်တာပါရှင် Or it could be slippage of the bone. များတော့ဒီရိုးတွေကနေပြီးမှလေသူကချော်ထွက်သွားတာပေါ့နော်အဲ့လိုကြောင့်ဖြစ်တာပါရှင် Or it could be because of infection in the spine. များတော့ခုကကြတော့ဒီယောဂပူးမွားပေါ့ဝင်ရောက်မှုကို spine ထွေးအကြောင်းမျိုးဖြစ်ပါတယ်ရှင် Or it could be a small tumor, cancer in the spine. ဒါဆိုရင်ဒီ spine တွင်းမှာပေါ့နော်ဒီ cancer တွေပါရစပြီးဖြစ်လို့ရှိရင်လေဒီလိုဖြစ်တတ်ပါတယ်ရှင်နာကျင်မှုတွေ Or it could be because of autoimmune disease, arthritis in the spine. ဒီဟာကျတော့များတော့အဖြစ်ဒီပေါ့နော်ကိုခုခံအားနဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုလေးပြန်တိုက်တဲ့ system autoimmune ကြောင့်ဖြစ်တာပဲဖြစ်တယ်လို့ပြောနောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီပေါ့ Autoimmune disease, autoimmune arthritis. arthritis ဆိုတာဒီအရိုးအဆစ်ရောင်ချွဲရောင်နာနေစပြီးတော့လည်းဖြစ်ပါတယ်ရှင် Okay, my next question: when should a patient see a doctor when he have a low back pain? So ဘယ်ချိန်မှာဆရာဝန်နဲ့ပေါ့နော်ကိုပြန်ပြီးတော့တိုင်ပင်ဆွေးနွေးရမလဲပေါ့ဒီအောက်ပိုင်းနာကျင်မှုအတွက် It is very important and very good question. So when should a patient see a doctor? The patient should understand if it is a backache of short duration. It could be because of muscle spasm or strain. Then simple physiotherapy is effective. So များတော့အဖြစ်ဒီပေါ့ခဏတာရှည်ပေါ့နာကျင်မှုတွေအတွက်ကြတော့သူကပေါ့ဒီများတော့အဖြစ်ကတော့ဟိုအရင်ကြီးပေါ့နော်ဟို duration မကြောက်ဘူးဆိုရင်တော့သူကလည်းပေါ့နော်တက်သွားတာလည်းရှိပါတယ်ရှင် The patient should definitely see a doctor if it is more than 6 weeks. ဒါဆိုလို့ရှိတော့ကျွန်တော်တို့ကပဲခြေစရာဝင်တွေ့တဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်6ပတ်ထက်ပိုပြီးကြာလာတဲ့ဟိုပါနာကျင်မှုဝေဒနာမျိုးဆိုဆရာဝန်ရဲ့စပြီးတော့တိုင်ပင်ဆွေးနွေးသင့်ပါတယ်ရှင် Or if the patient has any, we call it red flag signs. Those are if the patient has any weakness in the leg. ဟိုဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့အဖြစ်ဒီပေါ့နော်ဘယ်အချိန်မှာတွေ့တဲ့လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီအထူးအချက်လက်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီပေါ့နာကျင်တာတွေကပေါ့နော်ဟိုတစ်ဖက်သေးဖြစ်လာတာမျိုးကိုကြာပြီးတော့ Chronic pain not responding to simple painkillers. များတော့အဖြစ်ဒီနာကျင်မှုတွေကဒီ pain ပေါ့နော်ဒီပေါ့အနာတတာစီပြီးပေါ့ဥပမာဒီ paracetamol လို့မှာပြောတောက်ပြီးမယ်လေမတက်တာတော့တဲ့အခါမျိုးတွေမှာ Or if the patient has no control over bowel and bladder movements, like going to urine, not passing urine without any control. ပေါ့ဒီ issue တွေပါဒီအပေါ်တွေပါတော့ဒီဆိုလို့ရှိရင်လေကိုကကိုမထိချုပ်နိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးတွေမှာဆိုရင်ဆရာဝန်နဲ့ပြောဆိုနေရတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် That symptom is important because it causes because of spinal cord compression. ဒါတွေကကြတော့အရင်အရေးကြီးတဲ့အချက်လည်းပါ။ဘာကြောင့်မလို့လဲဆိုတော့ဒါတွေကိုမကုသဘူးဆိုရင်ဒီ spine ကနေပြီးမှကျုပ်လာတာပေါ့နော်။အဲ့လိုမျိုးဖြစ်လာလို့ဆိုရင်ပို့ပြီးတော့ပေါ့နော်။ပို့ပြီးတော့ဒီယောဂတွေကပို့ပြီးတော့နောက်အကြိုင်းမှာကုမယ်ဆိုရင်ပို့ပြီးဆုံးသွားနိုင်လို့ပါရှင် And the back pain, which is associated with fever, night chills, and uncontrollable weight loss. So နောက်တစ်ခုတခြား symptom တွေကတော့ဒီညကြိုင်အိမ်မပြောတာတို့ဒီအဖျားတွေတက်တာတို့ချွေးစောတွေပြန်လာတို့ပေါ့နော်ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါမျိုးတွေကလည်းဒီပေါ့နော်ယောဂဝေဒနာလက္ခဏာတွေထဲမှာလည်းပါဝင်ပါတယ်ရှင် Okay, doctor, my next question: what will worsen this low back pain if it is untreated? တကယ်လို့ပေါ့နော်ဒီ
အောက်ပိုင်းနာကျင်တာကိုဆရာဝန်မပြနိုင်တဲ့ပေါ့နော်ဒီတိုင်းလေးကိုပေါ့နော်ဟိုပိုင်းဒီတိုင်းနေလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါတွေနောက်ဆက်တွဲဖြစ်နိုင်မှာပါလေရှင်ဆိုတဲ့ကိုပြောပါရှင် If the cause is not identified and if the patient is not seen at the right time, patient might develop weakness in the legs. Patient might develop difficulty in walking. ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမကုသပဲနဲ့ဒီတိုင်းပဲပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ယောဂကိုဒီတိုင်းပဲလွတ်ချထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပေါ့မဆယ်ရီကနေဖြည်းဖြည်းသူ့ရဲ့အားနည်းလာမယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့လမ်းလေးပိုင်းမရှောင်နိုင်တဲ့ဒီဖြစ်လာပါမယ်ရှင် Or if there is a spinal cord compression because of cancer or infection, it will be debilitating and the patient becomes bedridden. ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့တကယ်လို့ဒီလိုမကုသပဲနဲ့ယောဂကိုယ်ပိုင်းဒီ spine ကိုကမ္ဘာမှာကင်ဆာဖြစ်ခဲ့တာမျိုးဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါကအများကြီးပေါ့မဆိုးကျိုးတွေနောက်ဆက်တွဲတွေရှိလာနိုင်ပါတယ်ရှင် So it is important to seek doctor's advice if it is really bothering and it is chronic pain. ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပေါ့နော်ဒီရေရှည်ပေါ့နော်ဒီနာကျင်မှုတွေခံစားရတယ်ဆိုရင်တော့ဆရာဝန်နဲ့တွားရောက်ပြီးတော့တေချာလေးလာပြီးတော့သူတို့ရဲ့အကြံပေးမှုတွေသူတို့ရဲ့နေထိုင်မှုလူမှုစရိုက်တောင်းလဲမှုတွေကိုဆွေးနွေးသင့်ပါတယ်ရှင် Okay, my next question is, doctor, that for spine or low back pain, the surgery is the only option, or there are other treatment possible? ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီနောက်ကျောနာလည်းပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်တကယ်လို့ကုသမှုကပေါ့နော်ဒီ surgery က surgery ဆိုရင် basic ကုသမှုပါပဲပေါ့နော်ဒီဟာပဲ option ရှိရလားနောက်တခြားပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးပေါ့ရွေးချယ်စရာတွေထပ်ပြီးတော့ရှိသေးလားပေါ့တခြား It's a very good question. Most of the patients are afraid of surgery. There are a lot of options, but it depends on the diagnosis and the cost for that. ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟို option ကတော့အများကြီးရှိပါတယ်ဒါကတော့ယောဂလက္ခဏာရဲ့ပြင်းထန်မှုတွေယောဂလက္ခဏာပေါ်မှာပဲမူတည်နေပေါ့နော်ဒါဆိုတော့သူကကိုယ်တိကျကျဟိုပါပေါ့နော်ဟိုပေါ့ပြောပဲတိကျကျစုံစမ်းတိကျကျစစ်ဆေးပြီးတော့မှကိုကဘာလုပ်သင့်လဲဆိုတာဆရာဝန်နဲ့ထပ်တိုင်ပြီးလုပ်ဆောင်မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် If it is a simple disc prolapse or a simple muscle spasm, a simple physiotherapy and physical therapy is enough. နည်းနည်းပါးပေါ့နော်ကျင်းမှုတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုကဒီ physiotherapy တွေပိုင်းနဲ့ပြတာပြီးတော့ဒီကျင့်ကြံနေနဲ့ပူသွားပြီးတော့သွားမယ်ဆိုရင်လည်းသက်သာသွားမှာပါရှင် If it is a disc prolapse which is impinging and compressing the nerve root, sometimes we can simply get away with small injections also. တကယ်လို့ပေါ့နော်ဒီအယိုးရဲ့ရောင်ရမ်းမှုတွေနာကျင်မှုတွေကကြာရှည်လာတာနဲ့အမျှပေါ့ဒီနောက်ကြောတွေကိုသွားပြီးတော့အကြောတွေကိုဖိမိတယ်ဆိုရင်တော့တကယ်လို့ဆရာဝန်ဒီဘက်ကနေဒီခါလေးကျတော့ဆေးတွေပဲထိုးပြီးတော့ကုသလိုက်တာနဲ့လည်းအဆင်ပြေသွားတာတွေရှိပါတယ်ရှင် But if it is not improving with these simple physical therapy and injections and roadblocks, definitely surgery will improve quality of life and is life-saving to the patient. တကယ်လို့ပေါ့ဒီလိုမျိုးစေဝါကုသတာကိုပေါ့နော်ဒီ physiotherapy နဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီဆရာတွေနဲ့ပြတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့ကျတော့ဒီ injection ပေါ့နော်ဆေးထိုးတာနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးတစ်ခုလုံးမှာမတက်တာဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆရာဝန်က left option အနေနဲ့ကတော့ဒီခွဲစိတ်ကုသလိုက်လို့ရှိရင်ဒီလူနာအတွက်ပေါ့နော်အများကြီးပေါ့အသက်ကိုပေါ့နော်အများကြီးကယ်ဆယ်တာမျိုးပေါ့နော်အကျိုးသက်ရောက်မှုရှိပါတယ်ရှင် And my next question, doctor, to you, what are the benefits and what are the shortcomings of doing the spine surgery? The absolute benefit for patients with spine surgery is it changes the lifestyle, it improves the quality of life, and it is a new lease of life. ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီပေါ့နော် spine surgery ကိုလုပ်တဲ့အကျိုးကျေးဇူးကောင်းကျိုးကတော့ဒီပေါ့နော်လူနာတယောက်ကယောဂဝေဒနာတွေလုံးလုံးတက်တာသွားပြီးတော့ဘဝကိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်ရှေ့ရှောင်းဝင်ဘဝကိုဖြတ်သန်းနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် If properly diagnosed and properly done, it improves quality of life of the patient. တကယ်လို့တိတိကျကျပေါ့နော်ခုတိတိကျကျဒီယောဂလက္ခဏာတွေကိုစစ်ဆေးမယ်တိတိကျကျဆရာဝန်နဲ့တိုင်ပင်မယ်တိတိကျကျဒီပေါ့နော်ကုသမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါယောဂလက္ခဏာတွေကိုဒီလူနာတွေအတွက်ကတော့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်ရှေ့ဆက်သွားနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် With advanced technology, it can be safely done. The patient need not worry about surgery. So အခုနောက်ပိုင်းမှာအရန်တိုးတက်နေတဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ဒီပေါ့နော်သူခွဲစိတ်ကုသမှုအရင်ဆိုရင်ဆရာမလို့ပါဘူးဆရာမဖြေကြားသွားတာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Okay, in KIMS hospital, doctor, you are doing the spine surgery with robot, and if yes, which type of robot are you using and what are the benefits? Definitely, we used So အခုပေါ့နော်ဒီပေါ့
spine ကိုခွဲစိတ်ကုသမှုအချိန်မှာဒီနောက်ပိုင်းပေါ့နော်စက်ရုပ်တွေကိုပေါ့နော်သုံးသွားတာဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုပုံစံမျိုးသုံးသွားရလဲဆိုရင်ဒီကုကိုဆရာဝန်ကဖြေကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် We use spine surgery with a lot of advanced technology. It depends on the patient and the type of surgery. We use neuromonitoring, we use minimally invasive techniques, we use endoscopy, we use a high-end microscope, and we also use navigation and robo in terms of difficult cases to put screws and to do deformity corrections. ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနပေါ်ဒီပညာတွေများစွာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီပညာတွေများစွာကိုသုံးပြီးတော့ပေါ့နော် surgery ကိုပေါင်းများစွာကိုသူကဒီပေါ်လူနာရဲ့ပေါ်ယောဂရဲ့လက္ခဏာပေါ်မှာ endoscopy, neuromonitor, microscope, navigation, and also robo. Also difficult case တွေအတွက်ကြာရင်ဒီသုံးပြီးတော့ဆရာဝန်တွေဒီပေါ့နော်ဒီ technology ကိုသုံးပြီးတော့ကုသပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Okay, doctor, mostly the normal and complicated surgery for patient, how many days they need to stay in hospital and how many days they need to stay in India if they go to treatment with your hospital? ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီပေါ့စိတ်ကူးတောင်းမှုခံယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်နှစ်ရက်လောက်ပေါ့နော်ဆေးရုံမှာနေရတယ်နောက်ဒီရမ်းပေါ့နော်ဘယ်လောက်နေမလဲဆိုရင်ဆရာဝန်ကဖြေကြားပေးပါမယ်ရှင် Very good question. If it is a simple endoscopic discectomy, we discharge the patient same day, and the patient can travel within 1 week. တကယ်လို့ဒီ simple discectomy, endoscopic discectomy. တကယ်လို့ပေါ့နော်ရိုးရှင်းတဲ့ဒီ simple endoscopy ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကတော့တရက်အတွင်းမှာပဲဆေးရုံကနေဆင်းလို့ရတယ်ပြီးရင်သွားလာလို့လည်းရပါတယ်ရှင် But if it is minimally invasive fusion, we discharge the patient next day, and in 2 days the patient can travel. ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့တကယ်လို့ပေါ့နော်ဒီတော့ spine မှာသူက fusion ဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလို surgery မျိုးမှာကြတော့သူက patient က2ရက်လောက်တော့ဆေးရုံမှာနေရတယ်အဲ့ဒါပြီးရင်တော့ဆေးရုံဆင်းပြီးတော့ကိုလုံးချင်တာလုပ်လို့ရပါတယ်ရှင် But if it is a complicated spinal fusion with a lot of levels, the patient should stay in the hospital at least 2 or 3 days, and they can plan the trip in a week's time. ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့အရင်ပေါ့နော်ရှုပ်ထွေးတဲ့ cases တွေမျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုပါပေါ့နော်ဆေးရုံမှာအနည်းဆုံးတော့3-4ရက်တော့နေရပါတယ်ရှင်အဲ့ဒါပြီးရင်တော့ develop နာပြီးတော့ကိုခရီးသွားချင်တာခရီးဆက်ချင်တာအလုပ်ကိုင်လုပ်ချင်တာတွေကိုအားလုံးပြန် normal တိုင်းပြန်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်နိုင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Okay, my next question, as per my knowledge, that low back pain is more common in women than men. If it is so, what is the reason? ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီအောက်ပိုင်းနာကျင်မှုပါပေါ့နော်မိန်းမတွေယောက်ျားတွေထဲမိန်းမတွေမှာပို့ပြီးတော့များစွာပို့ပြီးတော့ဖြစ်တာများတယ်ပေါ့ဒါအဓိကအကြောင်းရင်းကဘာလဲဆိုတာကိုဆရာဝန်မြင်တာဖြစ်ပါတယ်ရှင် That's true. It is only something to do with lifestyle. Women do a lot of household chores where they do a lot of bending. So normally, when you do a lot of bending and a lot of household chores, your muscles should be strong. The women who really work out and have good core strength will not experience backache. ဒါဆိုလို့ရှိရင်များတော့ပြမိန်းမတွေမှာအောက်ပိုင်းနာကျင်မှုဖြစ်ရတဲ့အဓိကအကြောင်းရင်းအေဘူကိစ္စတွေကိုခန္ဓာကိုယ်စောင်းပြီးတော့ပေါ့နော်ကိုယ်ပြီးလုပ်တဲ့အဓိကအကြောင်းရင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒါဆိုလို့ရှိရင်များတော့အဖြစ်မိန်းမတွေအများနဲ့လေ့ကျင့်ရပုံမှန်လုပ်မယ်ကစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီယောဂလက္ခဏာတွေကိုကာကွယ်ပြီးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Who have good muscle strength, they really experience backache. ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီပေါ့နော်ဒီပေါ့ဒီများတော့ဒီမှာဆယ်ဒီကနေဒီမှာဘယ်လိုပြောရမလဲဆိုတော့မာကျော်ရဲ့ခန္ဓာရည်ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တရားတွေကိုကာကွယ်ပြီးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် My next question is there are a lot of young people around 18, 20 and 25 also nowadays having low back pain. What is the reason and what is your advice so they can avoid? အခုခေတ်မှာလူငယ်တွေရတယ်ပေါ့နော်ဒီအောက်ပိုင်းနာစီခါပိုင်းလေးကိုခံစားနေရတယ်အဓိကအကြောင်းရင်းကဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲဒါကနောက်တစ်ခုဆရာဝန်အတွက်မြင်မြင်သွားတဲ့ question လေးပါရှင် Nowadays, backache in young patients is basically it could be because of acute disc prolapse. ဒါတွေကတော့များတော့အဖြစ်ပေါ့နော်လူငယ်ပိုင်းတွေမှာဖြစ်တာကတော့သူကခဏတာပေါ့နော်ဟိုဒီ gist တွေကနေဒီမှာသူကလည်းနည်းနည်းလေးဟိုရွယ်ချော့သွားမှုကြောင့်နာကျင်တာဖြစ်ပါတယ်ရှင် And it could also be because of lifestyle where they sit a lot and they don't really exercise and
sometimes smoking. So, if you are dealing with another time, now people think look sharp, what is it? The job of my level of people are saying that the Tashi is in Italia who the one spiny, now you might be one of me, as easy after partition. And what are the success rate in spine surgery? How many out of 100 if you do the surgery, how many percent patient get failed? And sometimes I come to know patient go to a coma. What is that? What is the truth? Solution is spine surgery look at the video, no, only neighbor, Yagan Veloci, or Bajamu Tulia, the spine never the view, or not the person of Paloma on Yarale, a year, you are a two, maybe I got a question. That's a very important question and a very good question. It depends on how we choose the patient. The patient selection is more important. For example, the patient already comes with a spinal cord injury, then the recovery is a little delayed. But if it is a simple degenerative fusions and discectomies, you see almost 99.9% results. Now, America, the one or Kika Diani to Tizima market at solution, Babono, or your solution to our and a Sashi, the Oguati, the Nato discarding the not Putala, the regeneration, I'll be both and you who are relation. Okay, next question. Which is the age mostly? If suppose someone like my father got spine surgery at age of 75, but when we were asking him to get surgery in 65, and then some people say don't do surgery in 75, 80. What is your recommendation, or there is no age limit? Solution spine, the question put down the video, the attack way, the GA to a Kaula, Namushi, at the even at the video, the question put down Lotena, Malotena, so they have you question you. That's how we are now Pijavi on preparation. There is no age limit for surgery because it all depends on the patient fitness. The oldest have operated is 95 years old, and the youngest have operated first. Solution is fine, but I say good afternoon. To perceive the lean male, this spine never the below yoga with the nadi, not perceive down, you look after that, but I'm good at the Next question is that why someone should, if someone need to do spine surgery, why say they should go to KIMS hospital and go to Dr. Sreenath Rao? Solution, Bajamulu, the spine surgery never the below. KIMS hospital, to I be put out in the lane. So now give me a target information. Definitely, because we use advanced technology and we are very high skilled spine surgeons where we operate only on spine with a very high volume. So the results are bound to be excellent with us. The solution, out there is a technology, let's see video. Now, we are just here with him, to reach on the Yanyari, not a Jamu, Miaile, Ludomania, Kudabi, Bebula, Jamu, Lunari, Yoki Sechaza, Twaya Kudamia Vanishing. Doctor, I want to know a little bit more. What is the meaning of when we say scoliosis? Scoliosis, yeah. Solution in it, not who we scoliosis never question machine. It is the bend in the spine. It is a complex three-dimensional deformity where somebody walks with a bent spine.
Okay, one more question is that what is your recommendation exercise in lifestyle? How much important to avoid low back pain or spine surgery? Your recommendation in lifestyle, if there's someone is doing walking and doing proper exercise, how much it affect? So များသောအားဖြင့်ဒီပေါ့နော်နာကျင်မှုအောက်ပိုင်းပေါ့နော်ဒီခါအောက်ပိုင်းမှာနာကျင်မှုကိုပေါ့နော်ဒီလေ့ကျင့်ခန်းတွေလုပ်ပြီးတော့ဒီလူနေမှုပုံစံပြောင်းပြီးတော့ပေါ့နော်ဘယ်လောက်ထိအခြေအနေကောင်းလာနိုင်လဲပေါ့နော်အဲ့ဒီမိကုန်းကိုဖြေချပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် So the prevention of backache is very easy and very important. So ဒါကတော့ပေါ့နော်ဒီပေါ့ခါအောက်ပိုင်းနာကျင်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါကအရင်လည်းပဲပြပါတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ရိုးရှင်းပါတယ်ရှင်ဟုတ် I recommend everybody to take care of their core and back strength. Do a lot of exercises. Keep moving a lot. Never sit or stand at the same place for more than 45 minutes or 1 hour. Don't continuously sit. Keep moving, and the mobile spine will be a mobile, excellent, flexible spine. ဒါဆိုလို့ရှိရင်များလှုပ်ရှားနေများပွားနေပြီးမှဒီပေါ့နော်လေ့ကျင့်ခန်းတွေလုပ်နေပြီပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ဒီအတွင်းထဲမှာရှိတဲ့ဒီပေါ့နော်အကြောတွေအယိုးတွေရဲ့ကိုကောင်းနေပြီပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့များလှုပ်ရှားမှုပြီးတော့ကျတော့ထိုင်နေဆိုလို့ရှိရင်လည်းမတက်ရတာပဲဖြစ်ဖြစ်ထိုင်တာပဲရေရှည်အကြာကြီးမရက်တင်ဘူးပေါ့နော်ရက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ45မိနစ်ကြာရင်မကောင်းတော့ဘူးပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့ထပြီးတော့ကိုရွှေလုပ်ပြရမယ်ဒါဒီလိုမျိုးအနေနဲ့ကိုကနေပြီးမှပါလေကိုကဆိုကြိုတင်ကာကွယ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဟုတ် And another thing, this low back pain is very common to the fat people. This is true. ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီပေါ့အောက်ပိုင်းနာကျင်မှုတွေကပေါ့ဝါးနေလူတွေမှာအများဆုံးဖြစ်တယ်ဆိုတာမှန်ပါသလားလို့ဆရာဝန်တွေပြောနေပြီပေါ့ပါရှင် Fat or thin, back pain is common. It only depends on muscle strength. So a thin person might experience a lot of backache because of weak muscles. A fat person, he might look fat, but his muscles might be strong, so he might not experience it. ဒါဆိုရင်ဝါလာပိန်နာပေါ်မှာတော့မမူတည်ဘူးလို့ဆရာဝန်ကဖြေချပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်ဖြစ်ဒီဟာကကျတော့ဘာပေါ်မှာမူတည်လဲဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ muscle ရဲ့ပေါ့နော်သူ့ရဲ့ဟိုပေါ့နော်အရေးသွေးပေါ့နော်အရေးချင်းပေါ်မှာကိုယ့်ရဲ့ဒီ exercise တွေပိုင်းအများကြီးလုပ်ပြီးတော့ကိုကနေကိုယ့်ရဲ့ muscle ကကျင့်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မခံစားရပါဘူးရှင်ဝါပင်မဲ့လည်းပဲဒါပေမဲ့ပိန်နေမဲ့လည်းပဲကိုယ့်ရဲ့ဒီပေါ့နော် muscle တွေကပျော့နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဝေဒနာကိုခံစားရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် But as discussed earlier, you should also be mindful of infection in the spine, cancer in the spine, slippage of the bone in the spine. So fat or thin, always try to visit a doctor and diagnose your spine problem. ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပိန်နာပဲဖြစ်ဖြစ်ဝါတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီပေါ့နော်နာကျင်မှုတွေခံစားရပြီဆိုလို့ရှိရင်ယောဂပိုးဝင်နေလို့နာကျင်ရတာလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ကင်ဆာကြောင့်ဖြစ်တာလားဆိုတာကိုပေါ့နော်ဒီကြာရေးရအဖြစ်ရအောင်လို့ဆရာဝန်ကိုသွားပြီးတော့ဆွေးနွေးတိုင်ပင်သင့်ပါတယ်ရှင် Okay, doctor, my last question to you for today's program that there is any relation of low back pain and spine patient if they are strictly vegetarian or non-vegetarian, or there is no relation? ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့ဒီ spine နာကျင်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်အစားအသောက်ဒီထိုင်ပေါ်မှာပေါ့တကယ်လို့တက်လို့စားတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်အသားငါစားတဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီဟာပေါ်မှာရောအကျိုးသက်ရောက်မှုတွေရှိတာဆိုတာနေမျိုးလေးနဲ့သွားတဲ့ဒီပုံမှာရှင် Absolutely, there is no relation whether it is a vegetarian or non-vegetarian, but we need to understand pain is there because of inflammation. And what causes inflammation? Some foods definitely cause inflammation. A lot of fried foods, a lot of inflammatory foods causes inflammation in the back. So try to avoid fried foods. များသောအားဖြင့်ဒီ inflammation ပြတဲ့အကြောင်းရင်းကတော့ဒီပေါ့နော်ဒီလိုပေါ့ရောင်ရမ်းတာနေစတာပေါ့နော်ဒီအယိုးတွေပေါ်မှာပေါ့နော်ဒီရောင်ရမ်းမှု inflammation လို့ခေါ်တာပါရှင်ဒါဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့များသောအားဖြင့်အစားအသောက်ပေါ်မှာလည်းမူတည်တယ်ပြီးတော့ကြတော့အကျော်စာတွေစီကျော်စာတွေကိုတော့ရှောင်ရှားတဲ့နဲ့ပြီးတော့ကြတော့တကယ်လို့ပေါ့နော်ဒီဘာကြောင့်မလို့ဒီပေါ့နော်ရောင်ရမ်းမှုဖြစ်စေတာလဲဆိုရင်အကြောင်းရင်းကိုလည်းဆရာဝန်နဲ့ရှာဖွေပြီးတော့ပေါ့နော်တိတိကျကျစိတ်ကူးတာမှုကိုခံယူရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Foods like foods which has a lot of sugar, foods which are fried, food which causes a lot of specific allergies to the specific patients should be avoided.
ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီတရားကြောင့်ပေါ့နော်တရားတက်ပါတဲ့အစားအစာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်တော့အကျော်စာစီကျော်စာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်တခြားပေါ့မတည့်တဲ့အစားအစာပေါ့နော်ဒီဟာကိုရောင်ရမ်းမှုဖြစ်စေတဲ့အစားအစာတွေကိုရှောင်ရှားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် At the same time, food which has a lot of high antioxidants is good for spine. ဒါဆိုလို့ရှိရင်အရန်လေးပေါ့နော်ဒီခန္ဓာကိုယ်မှာတက်တိုးပစ္စည်းတွေကိုစန့်ကျင်ပြီးတဲ့အသီးအရွက်တွေစိမ့်ဆုံနေတဲ့ဟာတွေကိုပေါ့နော်အသီးအရွက်တွေကိုစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီပေါ့ယောဂကိုအများကြီးသက်သာစေပါတယ်ရှင် Okay, and if any our viewer would to get the treatment with Dr. Sreenath Rao, they can send their report to our number, which is already you can see in the our this telecast display, and after this when you send the report, then only we can tell you how much it costs. But I'm sure your treatment cost will be 25 to 30% cheaper than Bangkok, and just 25% of the Singapore treatment. ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပေါ့နော် spine treatment ကိုလုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ဒီဒေါက်တာဆွေရိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်သူနဲ့တိုင်ပင်ပြီးတော့ဒီကိုကျွန်တော်တို့ဒီ work consultancy ကိုပေါ့နော်လာပြီးတော့ report တွေနဲ့ဒါလိုက်ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ်ရှင်ဒါမှကျမတို့ကဘယ်လောက်ကုန်ချောင်းကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဘန်ကောက်မှာကုသတာတဲ့စာရင်တော့ပေါ့နော်25ရာခိုင်နှုန်းကနေ30ရာခိုင်နှုန်းထိတက်တာလေစင်ကာပူထက်စာရင်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအများကြီးတက်တာပါတယ်ရှင် Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Pleasure being here. Thanks a lot. Thank you, Doctor. Thank you. Okay, ပါကျွန်တော်ဒီနေ့ဟိုဟာဟဲ့တော့စီစဉ်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီခါအပိုင်းထားတဲ့သူတွေအတွက်ဘယ်လိုမျိုးတွေကုသရမလဲမဖြစ်ခင်မှာဘယ်လိုမျိုးတွေကြိုတင်ကာကွယ်ရမလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောပြဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အစီအစဉ်ကိုအစားဆုံးချုပ်ပြီးသွားတဲ့အတွက်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် For the past 25 years, the KIMS hospitals has been excelling in bringing the best of multidisciplinary healthcare services with affordability and accessibility as its driving force. Having started its operations in Andhra Pradesh and Telangana, KIMS Hospitals today has spread its wings in the neighbouring states of Maharashtra, Karnataka, and now in Kerala. With over 16 hospitals and over 5,000 beds spread across 5 states, KIMS Hospitals is one of the largest healthcare provider in India. Over 2,500 doctors across 25 super specialities treat over 5 lakh patients per year. Our centres of excellences in cardiac sciences, neurosciences, gastrosciences, renal sciences, oncological sciences, orthopedic sciences, mother and child care among others, are at the forefront providing cutting-edge medical care. Our efforts to put patients first have helped us innovate and excel in our clinical frontiers, allowing us to provide exceptional, compassionate care. We have advanced not only in medical technology, but also in creating a healing environment that promotes comfort and trust, helping us set new standards in patient outcomes and redefine quality care. Centre of Excellence for Organ Transplantation. When it comes to organ transplantation, KIMS Hospitals stands out as a beacon of hope for thousands of patients today. Bait here and lung transplant, kidney transplant, liver transplant, or bone marrow transplant. Patient after patient have found a new lease of life at our centres. We ensure that we stay one step ahead by embracing the latest medical technology to deliver the best patient care. Whether it's the 4-arm Da Vinci robotic surgical system, O-arm scanner, spyglass, fibroscan, linear accelerators, 3 Tesla MRI, or the cutting-edge Mako robot, QVIS robot, eBus, state-of-the-art stealth station, impeller machine, EVIS endoscopy system, or Exablate Neuro. We have everything covered to provide the most effective and advanced treatments for our patients.
Our efforts have resulted in us getting some of the best quality accreditations, a testimony to our tireless efforts to make sure our patients get nothing but the best medical care.